Dobar dan, gledate nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta. Kako trenutno stvari izgledaju, Evropska centralna banka ne žuri sa proširivanjem programa kupovine obveznica, što se pozitivno odražava na evro. Fabrička proizvodnja u Francuskoj konačno je ušla u zonu rasta, a i poslovna klima u Nemačkoj je porasla, što takođe pozitivno utiče na evropsku valutu. Ipak nije sve ružičasto na starom kontinentu. Inflacija je i dalje neprihvatljivo niska, a situacija u Grčkoj i dalje zabrinjava. Cene akcija evropskih auto i rudarskih kompanija su u ponedeljak imale jak pad. Akcije Volkswagena su pale 7,3% kao posledica skandala oko softverskog dodatka koji je umanjio očitane vrednosti emitovanih štetnih gasova. U SAD-u narudžbine trajnih dobara nisu ispunile očekivanja, kao ni aktivnost fabričkog sektora. Međutim, finalno objavljivanje GDP-a za drugi kvartal pokazalo je bolji rezultat od očekivanog, čime je verovatnoća da federalne rezerve povećaju kamatnu stopu do kraja godine postala veća. Predsednik federalnih rezervi Njujorka William Dudley kao i predsednik federalnih rezervi San Francisco u svojim nedavnim izjavama izneli su stav da bi u narednih nekoliko meseci trebalo da dođe do povećanja kamatnih stopa. Prema prošlomesečnim prognozima, inflacija u SAD-u bi do kraja naredne godine trebalo da dostigne 1,7%, a do kraja 2018. i ciljnu vrednost od 2%. Zabrinutog zbog usporavanja ekonomskog rasta Kine, koja je trenutno druga po veličini ekonomija na svetu, i njen potencijalni uticaj na odluku federalnih rezervi o normalizaciji monetarne politike u poslednjih nekoliko nedelja povećala je nestabilnost na tržištu. Citigroup je u ponedeljak smanjio prognoze globalnog ekonomskog rasta u 2016. godini sa 3,1% na 2,9%, uz obrazloženje da je globalna recesija postala realan rizik. Do kraja nedelje fokus pažnje biće usmeren na veoma važne podatke o zaposlenosti u SAD-u, kao što su NFP zaposlenost van poljoprivrede i ukupna stopa nezaposlenosti tokom septembra, koji će biti objavljeni u petak. Cene fjučersa zlata umereno su pale pred kraj prošle nedelje i time se spustile sa mesečnog maksimuma koje su prethodno dostigle. Bolje od očekivanog rezultati GDP-a u drugom kvartalu u SAD-u i nekoliko izjava članova monetarnog komiteta Feda signalizirali su povećanje kamatnih stopa do kraja 2016. godine, što je ojačalo dolar i smanjilo tražnju za zlatom. I sama Janet Yellen, predsjednica federalnih rezervi, ima stav da bi do kraja godine trebalo da se donese odluka o normalizaciji monetarne politike, čime se verovatnoća da će Fed po prvi put nakon 2006. godine povećati kamatne stope dodatno povećava. Cena sirove nafte se tokom utorka stabilizovala zajedno sa globalnim tržištem akcija, nakon prethodnog pada izazvanog zabrinutošću zbog ekonomske situacije u Kini. Sumorni ekonomski rezultati druge po veličini ekonomije na svetu umanjuju perspektivu buduće tražnje za naftom. Ovonedeljni izveštaji o zalihama u SAD-u mogli bi da imaju jači uticaj na kretanje cene. Nakon prošlonedeljnog izveštaja koji su pokazali pad zaliha, što je i dovelo do manjeg oporavka cene, jučerašnji izveštaj Američkog instituta za naftu pokazao je neočekivano visok rast zaliha. Ukoliko i današnji vladin izveštaj pokaže rast zaliha, cena sirove nafte mogla bi dodatno da padne. Gledali ste nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta.